Haimena je hegî ma yi zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame ne namai hebaikeu hezie 16 hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge chuna ting ge tingnebe pui ne tup bei ze kanrabe dengue herarit benai kebak kanrabe ai African Swine Fever heraritbe bam kecham cham ge misongga ze deitau di ze bambe rasam. Manipur ge chuna ting ge ai kebak kanrabe African Swine Fever herarit ze pebam kecham cham ge deitau di ze la lei ze kacheu de lei. Zai ngkeune ze capital city Imphal ge ai African Swine Fever kebak kanrabe herarit ze kie kantew lei ze kacheu de lei. Zaine tingnebe pui ne tup bei ze kanrabe dengue herarit tat tibe hebaikeu hezie 13 mai ge North East State Manipur ge tingnebe pui ne tup bei ze kanrabe dengue herarit gene nnum sia gai ze mina hang mengeume chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze mina 1338me ze du nîmpat de lei ze sa lei. Zaine chuna Manipur ge ai tingnebe pui ne tup bei ze kanrabe dengue herarit ze Imphal West District gene kie lang lei ze kacheu de lei. Zai chuna Imphal West District ge tingnebe pui ne tup bei ze kanrabe dengue herarit gene nra ze bamme mina 898me nra ze la lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Imphal West District ge mina hangchum ze du nnum sia gai ze ai tingnebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit gene chai di de lei ze du kacheu de lei. Henai kum tingkum kum 2023 ge. Zaine Assam Guwahati ge hekaune kaikanduibe bam pie ra hangge tatbe mpuiki Zoo Road ge pe peireine tat nrui ra hangge tew nsap kaibe Sraddhanjali Flyover ze wang dai rabe hebaikeu hezie 18 mai dezaine latpatbe tâtew gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chipau lam ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tat tibe kam mai ge sa ze ai Zoo Road ge Sraddhanjali Flyover bambe ze wang dai rabe hebaikeu hezie 18 hegî 7:05 ze minute 30 hi dezaine latpatbe tâtew ze program bam gu lei ze sa lei. Zaine Israel Defense Force, IDFme ne nzenai baikeu hezie 15 ntak mai ge sa ze, Israel Southern kacheube bam ge Palestinian sipaime ramme ne hereitew ze nggi gutbe hesai kak kachang dadege Israel sipaime ramme ne penui gu hereinei limbung i kaksangbe ramme tei lu ze air strike tew ze bomb kedi kedibe tokeu ze puakpatbe gene Hamas sipaime ruage besuitewme mina hangkat senior Hamas commander be zi Bilal al-Khadr kacheubepeu chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine US Geological Surveyme ne sa ze Afghanistan kedei ge nzenai baikeu hezie 15 ntak mai ge ketei peranchibe 6.3 magnitude wang kak dai de lei ze kacheu de lei. Zai namai keu ge Afghanistan kedei ge ketei peranchibe wangbe ze lo chum chang de lei ze kacheu de lei. Tat tibe hebaikeu hezie 7 mai ge ketei peranchibe 6.3 magnitude wangbe gene Afghanistan kedei ge mina chang changme chai zaine mina gekieme je kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze ziemmename bambe heki ramme du gekie ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Kagene nzenai baikeu hezie 15 ntak mai ge ketei peranchibe 6.3 magnitude wangbe gene Afghanistan kedei ge ziemmename chaibe lam ge zaine kahezambe lam ge zai mâ mâ tew kansiabe lam ge chuna ria chî mak ze larei lei. Zaine United Nationme ne sa ze chuna Afghanistan kedei ge ketei peranchibe wangbe lam gene ziemmename ramme penui ki ngga ze lunghereu ze bamme mina 12,000 riame lamui lei ze kacheu de lei. Chuna Afghanistan kedei ge ketei peranchibe wangbe lam gene ziemmename lungkahereume gekie ze bambe lam ge United Nationme ne sa ze Afghanistan Taliban hênam kiangna sipaime peireige la de lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2021 kapaîkeu ge Afghanistan kedei rezie teinibe bau Taliban sipaime ramme peireige la de lei ze kacheu de lei. Pie ze ning tinggeu ra hangge getei peranchibe wangbe gene ziemmena lungkahereume ramme ze. Zai Afghanistan kedei ge ziemmename bam ramme penui ki heki tewbe ge ze kechia hangge hechingchia ne kai, zaine punggim ra hangge du heching ne kai lu ze kedei ne heki ze kakeniak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene getei peranchibe wang dezaine ngkakpat ze bakeu ra hangge changchang de lei ze sa lei. Zaine mai keu tat tibe hebaikeu hezie 7 mai ge Afghanistan kedei ge getei peranchibe wangbe gene ziemmename chang changme chaibe ruage ze hena poine mpuimi zaine mpuinung ramme zene 90% ziemmena chai kangkie lei ze du kacheu de lei. Zai Palestine kedei Gaza kacheube bam ge bamme Hamas sipaime ramme ne Southern Israel, Israel kedei ge hereitew ze nggi gut beibe ziegene Israel kedei ge pesuitewbe ramme ne Palestine kedei Gaza kacheube bam ge ziemmename bamme hangge ketew kesak kebabe kantaube electricity current hemi tau dui zaine hedui ze peita luisui ra hangge nam ze kamto ni de lei. Acheu leuse du kahereibe zaine kanzeibe gene Palestine kedei Gaza ge bamme ziemmena ge kie ze chaipat ra hangge chang dibe ziegene Israelme ne hedui za lat kai dai ni lei ze kacheu de lei. Zai Palestine kedei Gaza kacheube bam ge bamme hangge Israelme ramme ne ketew kesak hemi tau dui kebabe kantaube electricity zaine hedui ze peita luisui ra hangge nam ze kamto nibe ziegene zaine Palestinian kedei ge Gaza kacheube bam ge bamme ziemmena ge kie ze chaipat ra hangge chang dibe ziegene nzei kahereibe gene United Nations zaine Iranianme ramme ne hedui zaine ketew kesak kecham chambe ramme ze Gaza ge bamme hangge kanga lei ze du kacheu de lei. Zai Hamas sipaime ne deichat nime Israelme gu kechaipum ramme ze Israel kedei gu military forensic teamme bau zene examine tew ze pie wang de lei ze kacheu de lei. Zai chige military forensic teamme bau zene examine tew ze Hamasme ne deichat nime Israelme gu kechaipum pie wangbe luage ze mpuimi ze dei keleu ze kakeduibe zam ramme ngaudau de lei ze nzenai hebaikeu hezie 15 ntak mai ge ma nsapaume ne sa lei. Zai Southern Israel kacheube bam ge Hamas sipaime ramme ne hereitew ze nggi gut rabe suage Palestinian kedei Gaza kacheube bam gene penui gu rocket missile ramme ze Israel kedei ge lang gai ze ngaikeu ze puakpatbe gene Israelme mina chaikangkiebe ze sipaime sona civilian anui gum kau ramme ne chaikangkie de lei ze kacheu de lei, mina 1300me chai zaine mina 5000 peireime kahezam de lei ze sa lei. Zai Israel sipaime ramme ne Palestinian kedei Gaza kacheube bam ge kedei ze sutkam de ra hangge hezie nai nsangne penui gu hereine limbung tei lu ze air strike tew ze bomb kedi kedi tokeu ze puakpat ze bambe lam ge Iranian kedei ge pesuitewme ne Israelme je mâ nting ra hang warning pei gai de lei ze kacheu de lei. Penui ne Palestinian kedei Gaza ge air strike penui gu hereine limbung tei lu ze tew ze bambe sau mak de lei dizai na Iranianme lei ze Palestinianme je nga ze herei ge kezau ra mak de lei ze kacheu de lei. Zai Russian sipaime ramme ne Ukrainian kedeibe bam kecham cham Kherson benai Donetsk kacheube bam ge penui gu hereine limbung tei lu ze air strike nchat kang 24 lungge tew kakedai de lei ze kacheu de lei nzenai ntak mai ge. Zai chigene Ukrainianme civilianme mina hangserukme chai dai di de lei ze sa lei. Zaine chuna Israelme nai Palestinianme hereitew ze bambe lam gene kedeirei Organizations of Islamic Cooperation, OICme ne nchunai hebaikeu hezie 17 sum mai Saudi Arabia, Jeddah kacheube bam gene hero kedibe bam gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 16 hemamai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.